angkesan, angkesan, golok, golok, angka 47, angka 47, surikan, surikan, basoka, basoka, diba, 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 hey! Yeah, you know what it is. Black and yellow, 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 black and yellow. Aku dan kau, jelekan kau. Minta dibacok nih anak, minyam golok bro. Pime, pime, pime. Woi Jug, apaan? Gua bisa gomu-gomu no. Ah masa? Coba buktiin ke gua, lu bisa nggak? Bisa? Gomu-gomu no. Bisa. Bangke. Kok rasanya kok beda ya? Kayak ada manis-manis kayak gitu. Manis-manis nas lu? Gak salah ya? Amma kai kortu nadai palagiya nyabagame Taniye nadai palagi naan tholindathu nyabagame புத்தகம் நடுவே மயிலிறகை நாம் வளர்த்தது ஞாபகமே சின்ன குழந்தையின் சீலை கட்டும் ஞாபகம் வெட்கம் வந்ததும் முகத்தை மூடும் ஞாபகம் ஒவ்வொரு பாட்டு benda ya ya sering dipakai ya ya bagus terletak di meja makan ya ya dikit lagi lo bisa ngomong selain kata iya enggak emang gitu jangan mainnya goblok ya jangan pergi siapa sih panggil sayang ya jangan tinggalkan aku sendirian. Eh, cowok gila, gue gak kenal ya sama lo. Yang layang-layang, jangan pergi. Yang galini, mai galini. Sinyalnya bagam sirah gadikum. Nan swasikum ucinile. Sinyalnya bagam kalantirikum. Tuan Squidward sangat tampan dan dia disukai banyak gadis dan dia Jonas. Apa aku benar? Tahu aja lu tong. Hewan, iya iya. Terbang, iya iya. Berbunyi kan? Iya, dikit lagi. Kucing naik di tempat. Kampret, belum pernah dibacok nih si Har.